Sa vunivi levu saka. Dou sa qai lakolako sa lako sa tiko mai na yakavi nikua. Keitou sa lako sa tiko mai na vanua. Sa mai kerei saka tiko na vunivi vakaturaga. Lave cake yaqona. Mai kerei saka tiko na vunivi vakaturaga tiko sa na mai mata. Ni sa bula e vakataki saka. Sa kerei ni na laurai sa tiko na kena mata vakaturaga. Na rogoci na tagi ni vanua. Mana, mana. Tu na kena mana, kena yaga. Na bula e vakataki saka na bula. Me bau dua kena yaga. Yaqona sa kai keitou sa me yaga. Ni keitou na maroroya. Keitou na taqomaka. Keitou na vakatatara kei na vakatatara kei na vakatatara. Vosa, vosa vaka e dua vosa vanua i Koli. Vakabibi sa tiko ena bogi nikua. Qori saka e lailai. Levu saka na yalo i keitou. Keitou nanuma me voleka na vanua. Me keitou mai cau vanua saka na yakavi nikua. Kevaka lailai sa kena ikuri. Au vua ni mako pakua. Sa mo digidigi saka. Ina ke sera.